Mejuah-juah man bandu nande bapa turang ras senina. Tentuna mbelin pengarapen kami, kam kerina kekelengen kami. La gia isapa kami kam sada persada, tapi kam kerina si tetap ikut bergabung i bas channel YouTube kami enda, sangap encari, mejuah-juah, pasu-pasu Tuhan kesehatenndu, damai sejahtera ibereken Dibata i bas perdalanen kegeluhen jabundu kerina. I bas minggu enda, malem kel ateta bereken Tuhan denga kesempaten man banta, ikut kita ngukuri bahkan sidalanken Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas perpulungen jabu-jabuta. E maka bagi semalna, kita mengerti siapa kita di hadapan Tuhan, sipindo lebe gegeh man baNa, gelah erlayas Kata Dibata si menjadi renungen enda, nambahi semangat dan sukacitata i bas kita ndalankenca i bas kegeluhen si tep-tep wari. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ajari kami tetap Tuhan ndalanken si mehuli, iakapNdu guna banci ilakoken kami. Palas perenungen kami jadi sada perayaken kami ke depan. Pimpinen pengajaren si berekenNdu man kami, adi idalanken kami, keuntungen si mbelin nge enda banci idatken kami. E maka pepanken kataNdu e ras pakeken kami guna erbelas erpalasken kebenaren Kata Dibata si menjadi renungen enda. I bas Kristus kami erpengarapen ras ngendesken geluh kami man baNdu. Amen. Kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas PJJ-nta minggu enda, erpalasken Kitab Kejadin pasal 26 ayat 12 seh ku bas ayat 14, iogeken kami kata enda man banta kerina. Irdangi Isak taneh e, janah i bas tahun e iperanina 100 kali lipat, erkiteken pasu-pasu Tuhan ia. Sangap ia lalap i bas dahinna, dungna seh kal ia bayakna. Erkiteken lalana biri-birina ras lembuna, janah suruh-suruhenna pe nterem, e maka cian ate kalak Pilisti man bana. Cibarenda mpalas pengogenta, guna banci sirenungken kata enda, janah tema si ipeseh man banta, sangap i bas dahin. Salam ate keleng mejuah-juah kekelengen kami kerina. Minggu enda, adi ngerana kita soal sangap, enda sada kata-kata si rusur kal sibegi bahkan sipeseh man kalak. E maka lit ibegi kami sada syair lagu nina, "Sangap encari nande Karo e, mama Biring e kal pagi si ngkelengisa." Enda jadi sada pertoton sangkep nggeluh, pertoton si iwujudken i bas kita, anak-anak Dibata bage pe kalak Karo si memiliki budaya, si memiliki pertoton, si kin enda palasna Dibata campur tan i bas kita. Jadi ula ka kari kapndu nande Karo ngenca sangap, mama Biring pe sangap nande Karo ka ngkelengisa, ras si debanna kerina kita enda apai pe la erndobahen. Jadi kekelengen kami i bas kita ngikuti perpulungen enda, uga kita nehken pertoton man Tuhan. Tentuna sada harapen man banta kerina, gelah kita sangap kal i bas pendahinta. Kerina kita mesikel, enda jadi sada perayaken ras terwujud min i bas geluhta ateta me bage. Tapi kesangapen nggeluh i bas pendahin e labo banci aloken dengan berpangku tangan. Labo banci aloken mengalir begitu saja secara alami. Tapi kerina e memerluken sada proses. Enda kari si nen i bas perikopta. E maka kai kin tujunna sangap kita i bas dahin pe perlu kang sieteh. Gelahna perayakenta ke depan kesangapen e sikerajangenta. Tujun kita sangap i bas dahin tentuna sura-sura Dibata man banta, arah pendahin si idakoken kita e, ras si idalinken kita e, ngasup kita mpermuliaken Dibata. Arah pendahinta enda sarana si pake nggeluh si keleng-kelengen. Arah pendahinta nuduhkensa kita kalak si setia man Tuhan. Arah pendahinta kita tetap membina hubungan relasi yang baik dengan manusia, dengan Tuhan, ras pe banci kita menikmati ulih pendahinta, ras pe Jangan lupa bersyukur kepada Tuhan atas segala pekerjaan ras kesangapen i bas dahin e si ialoken, ras si debanna melala tujunna. Tapi endam piga-piga si banci bereken kami. E maka selanjutna kekelengen kami, masuk kita ku bas perikopta enda. Sada hal ate kami iangkatken kami i jenda. Emkapen sope denga erdahin, tentuna situasi kegeluhenta kerina berbeda. Perikopta ngatakensa situasi kegeluhen i bas paksa e, masa-masa sulit mengancam kegeluhen. Masa kelaparen, i jem enda terjadi ketika Isak ringan i Gerar enda. Jadi masa-masa sulit enda tentuna arah perikopta adi ogendu i bas ayat 1 nari terus ia i bas pasal 26 enda jelas iterangken uga proses kehidupan Isak i bas ia mempertahankan kehidupan dalam masa-masa sulit. E maka si pertama iangkatken kami enda. I bas perikopta enda si pertama lebe kita melihat tentang pendahin kerja. I bas pendahin e tentuna kam ras aku kita beda profesi, tapi lit kerina pendahinta. I bas erdahin e adi sinen palas perikopta enda. Ierdangi. Sope denga ngerdang ada proses dan tahap-tahap yang harus dikerjaken. Mulai kin taneh e ibersihken lebe, kenca bersih harus kang nen lebe iklim ataupun cuaca, cocokkah atau tidak untuk bisa menanam ntah pe ngerdangken. La terjeng e ngenca, harus kepeken bibit e pe itentuken yang berkualitas. Jadi kerina enda i bas ngerdangi e, tahap demi tahap harus ilakoken, idalini, gelah banci sampai kepada tahap ngerdang. Jadi i bas tahap enda megati kal melala tantangen si terjadi. Lit deba enggo bersih lahan e. Cuaca ka la mengizinken, masa perlego, la banci denga ka merdang. Lit deba enggo lit lahan enggo bersih, iklim perudan cocok untuk menanam. Bibit ka la terlitken, ras si debanna. Banyak kendala. Tapi i bas pendahin si ilakoken Isak i bas perikopta enda, teridah kal tahap demi tahap itu harus dia lalui untuk sampai kepada tahap ierdangi. Jadi i jenda tentuna kenca ierdangken, tentu kita berbicara soal hasil dari pekerjaan tersebut. Hasilna i jenda maka banci sampai kepada 100 kali lipat, biri-birina ras lembuna melala, suruh-suruhenna pe melala, kerina enda tidak jatuh dari langit ataupun secara alami proses itu dia terima. Tapi dalam masa sulit e, terjadi i jenda satu kegigihan bekerja dan bekerja terus, ras pe i bas pendahin e teridah i jenda harapan yang bekerja itu tetap ada dalam penyertaan Tuhan kegeluhenna. Jadi antara bekerja ras uga Dibata mbereken ulih i bas pendahin e, enda tetap berkesinambungen erpalasken kata Dibata si ibereken man banta. Jadi teridah i bas ulih ndai ntah pe hasil, enda me kita berbicara soal kesangapen i bas dahin. Jadi kesangapen i bas dahin e, ula kenca uga pe beluhna menata pekerjaan e, ula kenca uga hebatna kita mengatur planning i bas dahin e, uga beluhna pe kita menyesuaikan iklim ras ndarami hal si tepat guna i bas kita ndahiken e. Tapi ula kita lupa, kesangapenta i bas dahin e, enda mbelin kal campur tangan Tuhan man banta. Ayat 12 si menjadi perikopta. Ada berkat Tuhan di situ. Lit pasu-pasu Dibata, lit peran Dibata i bas kebayaken ras kesangapenta. Ini perikop kita menawarkan kepada kita. Jadi labo erkiteken aku hebat, aku pintar, aku beluh ngaturken pendahin e, maka aku sangap ras bayak ras kai pe ateku lit. Tidak. Amin pe usaha itu tetap kita lakukan, tapi berkat dan izin Tuhan menerima ulih pendahinta e tetap andil Dibata seh kal buena i je erperan man banta kerina. E maka arah si enda me tentuna mbabai kita gelah sangap i bas dahin e, ula ka kari siakap, e berarti la aku sangap, la lit peran Dibata ateta. Tapi ingat, mari kita melihat kesangapen i bas dahin. Adina Isak ndai sangap ia bas dahin, teridah ulihna, ras pe banci igejapkenna, banci iidah secara mata kai ulih si lit i bas kesangapen dahinna. Tapi kita i bas paksa si genduari, adi ngerana kita soal sangap i bas dahin, masa-masa COVID-19 si langa enda berlalu i bas kita, tapi kita tetap memacu untuk bekerja dan bekerja. Melala kalak ngatakensa, "Adi mbarenda, la kal bagenda sulitna, la kal bagenda kal hasilna, langa mbarenda COVID enda, luar biasa ulih pendahin e." Tapi i bas paksa si genduari, lanai bage. Tapi si jadi pertanyaan man banta sampai detik ini, sangap nge kam i bas dahinndu? Pang nge kita ngatakensa sangap atau tidak? Adi kita secara kiniteken ngatakensa, pasti sikataken, "Sangap kal aku, Tuhan." Sebab kai? La gia ulihna melala kudatken, kesangapen tolak ukurna la secara doni. Sitik gia ulihna kudat, tapi cukup i bas pemere Tuhan man banta. Itu kesangapen e. Jadi ula kari siakap erkiteken bagi Isak ndai, melala biri-birina, melala lembuna, 100 kali lipat ulih kai si carikenna. Enda tentuna sangap ia ninta. Tapi kesangapen kegeluhenta e bicara uga buena pe si lit bas kita, adi labo pernah siakap cukup memenuhi kehidupan kita, selalu kurang, selalu kurang, sehingga kita tidak bersyukur kepada Tuhan, labo kita sangap e. Tapi sitik gia ulihna, bahkan la siidah ulihna, tapi la pernah kita kekurangen, enda me cara Tuhan memperkenalkan perbahanenNa man banta kerina. La siidah ulih pendahinta e secara nominal, tapi dari penggejapenta la pernah kita kekurangen i bas kai pe. Kebutuhen pokokta pe dat kita denga, anak-anakta tersekolahken kita, amin pe pendahinta kecil-kecilen ras si debanna. Em kesangapen geluhta ketika kita bisa melihat dalam hal yang kecil, tapi kita cukup. Bagem kesangapen ibereken Tuhan man banta. Jadi kesangapen i bas dahin e labo erkite-kiteken situasi aman dan kondusif. Ulih pendahinta enda berlimpah ruah, kai ateta lit, labo e kal tolak ukurna kesangapen i bas dahin. Sitik gia tapi cukup, em sangapna kita bas dahinta e. La ngadi melala sidatken ulihna erkiteken hebatna pendahinta itu biasa. Tapi pendahinta pe kecil-kecilan, tapi anakta sekolah, cukup ka enda man banta, itu adalah sangap i bas pendahinta. E maka man banta kita kerina kekelengen kami i japa pe kita ringan. Nen kesangapen i bas Tuhan kai si dat kita i bas pendahinta. Ula doni enda sungkunndu kam sangap, tapi tanyakan dengan iman pengharapan kepada Tuhan. Sangap nge aku i bas dahinku, Tuhan? Pasti dahin si mehuli e sidahiken kita dengan ketutusen, dengan tanggung jawab, dengan perbahanen si payo i adepen Tuhan. La kin banci lang sangap nge ulih pendahinta e. E maka i bas kita ndahiken dahinta, i bas kita berusaha bekerja, bekerjalah yang terbaik, bekerjalah dengan sungguh-sungguh. Ula mengeluh, ula mis kecewa, ula mis menyerah. Karena ketika kita bekerja, Tuhan juga bekerja untuk kita, memberkati seluruh pekerjaan yang baik yang kita miliki. Ras pe Tuhan tetap bekerja untuk mencukupkan segala kebutuhan kita. Em ulina Dibata e. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, lit sharingta sada kal nina bagenda, "Uga nge sedekah enda ulihna i bas pendahinta rikutken pengalamenta sekalak-sekalak?" Tentu adi pengalamen sekalak-sekalak, pendahinta pe labo seri, mungkin ulihna pe labo seri. Tapi adi sigejapken i bas kegeluhenta, ulih daripada pendahinta sedekah enda dengan hasil yang berbeda itu, tapi intina kal, sitik buena ulih pendahinta e, adi sigejapken e berkat Tuhan yang mengalir kepada kita, kita tidak pernah kecewa. Kita tidak pernah kekurangan. La pediat Dibata kalak si ikelengina nggeluh jadi peminta-minta. La ipediat Dibata kita nggeluh i bas kekurangen, tapi ipekena-kena ras ipelihara Tuhan tetap anak-anakNa si ikelengina. Enda me situhuna si banci sisaksiken i bas kegeluhenta. Kekelengen Dibata jadi gegehta, gegeh Dibata jadi gegehta guna banci kita ndalanken kerina pendahin ras kegeluhenta. Jangan khawatir tentang apapun yang kita butuhkan. Tuhan akan memelihara kita. Cidahken kesetian ras kinitekenta man baNa. Ula aru ateta, ula menyerah. Jangan pernah bersungut-sungut terhadap apa yang kita alami, karena Tuhan jauh lebih baik dan indah kehidupan yang sudah Dia rancang dan persiapken man banta kerina. Selamat tutus erdahin, selamat mengikuti perpulungen jabu-jabuta. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Jadilah sura-surandu i bas kami, Tuhan. Kami kalak si tutus erdahin, la pernah ilupaken kami Kam. Inget kami, ras pe tetap ieteh kami, kami ikelengindu. Palas kekelengenndu man kami, tutus ka kami ndahiken dahin kami, ras igejap kami i bas kerina kecibal geluh kami. Kami tetap iarak-arakndu, Bapa. Bujur i bas lias atendu si nemani kami. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amen.